Fysa'r tips canlynol yn helpu'ch plentyn i gael noson dda o gwsg. Meddyliwch am amseru. Os yw'ch plentyn yn cymryd tipyn o amser i ddisgyn i gysgu, efallai'ch bod chi'n rhoi nhw'n y gwely'n rhy gynnar. Os maen nhw wedi cyffroi gormod i gysgu, efallai'ch bod chi'n rhoi nhw'n y gwely'n rhy hwyr. Ydych plentyn wedi gwneud popeth allai achosi iddyn nhw alw allan ar ôl mynd i'r gwely? Ydyn nhw wedi cael diod? Wedi bod i'r tŷ bach? Oes ganddyn nhw eu hoff degan? Lapiwch eich plentyn yn ei dillad gwely a dwedwch nos da. Gallwch adael olau nos ymlaen neu gadwch y drws yn gil agored. Os yw'ch plentyn yn codi o'r gwely'n gyson, ewch yn ôl mewn ffordd dyner a thawel. Efallai bydd angen gwneud hyn nifer o weithiau nes eich plentyn aros yn y gwely. Bydd angen bod yn amyneddgar tu hwnt. Os yw'ch plentyn yn mynd i'r gwely heb strach, rhowch glod neu wobr iddyn nhw'r bora wedyn. Am ragor o gyngor defnyddiol ar amser gwely ac ar dechnegau rhianta da, ewch i llyw.cymru/rhowch amser iddo.